Sanggam Zote maw. Sanggam Zote hoihte na ngai vo. Zote kici limlimte hoihte na ngai vo. Tulaitaka CNA te Khalkhate i sila na om uh maw. Sila na om uh pen panmun ma na kisak mahmah uh le ni khat ni ciangin ah na kisik kei tak mah uh le maw. No, tuna i gal i sate CNA Khalkhate i bawngtal khawi sila a om in ah Zomi langpang, Zomi ngensia, Zomi do lai na dinmun na panmun uh na ki-en phawon lau ti ni khat ni ciangin ah Tedim gam Zogam a om kua dong ngah nawn lo ding na beuh aw, kihawl khe mang ding no Zote maw. No minam tam kisa mahmah maw. No mai-ah mipil mihau miliante nungzui hi ciat lel beuh a. Tuaten Zomi pua mai ve maw. No minam no cika Tedim Zomi zasan kuang zasan mek khat zong pha loin nampi kisa mahmah. Kip no le no kipi mu kai. Tua bang hawh zong om vet kei bo. Tedim Zomi zasan mek kuang khat bek phau cei maw. Tuna na zui ding uh ah, na zui na man uh ah hoihtak na ngaihsun bo. Zomi mah pom bo. CNA Khalkhate khut sung pan taikhia mengmeng bo. I gal i sate khut sung pan taikhia mengmeng bo. Zomi pom bo. Hih zah lian a hai kei bo. Na pil mahmah ding uh ah Zampi gam ah na kido uh a, a mai pen a hong koih ahi lam zong kithei pah bo maw. Galdo dingah a maitai a hong koih kaplup masak pen a om pah maw. Zampi gam ah ZRA te tawh na kido uh a, kaplup masa pen a om pah Zomi teng. Tua sungah a si teng nangawn zong CNA Khalkhate thankuang ngah. No Zomite site thankuang nangawn na ngah lopi uh. Hoihtak na kithei bo. No tua hi lai inah Zomi langpang Zomi uh lo. No koi pang piang, sineng sungah pang piang maw no. Piau kuang ngen Zo teng. Na pom ding uh Zomi om ni ne. Tua i gal i sa na minam khat zong hi lopi uh. Tuate hawh pom kul sa maw. An kam khat lung, an kam khat gilvah nading khawng inah sum le pai khawng en kul se lo. Minam langpang liang ding inah sum le pai khawng tawh et kul se lo. Tua no Zo mumungte khawng a sia lamah, a sia lam bekah a pil hi. A hoih lamah a pil hi lo. A hoih lote zui lo lel ding maw. Hoihtak na ciamteh sanggam Zote. Kong neihsak mahmah kong ngen ahi ve. Na zuih ding uh, na zuih lamah na pompih, na pom ding uh. Na u na nau uh Zomi om. Pom hi ciat. Zomi khawng ut kong ci se kul lo. La sa leu cin zong no i hoih la na sak thei tuan lo pi uh e. Zomite la mah, Tedim la mah na zang veve ve uh a. Tua in pom nuam lo lai. Maizum huai mahmah. Ni khat ni ciang CNA Khalkhate na ngawng hong tan mang nei ve. Maw, hoihtak na ciamteh leu cin na ngawng hong tan mang vang ei. Hih dan a nong paipai lai uh le zong Zo tateng, sanggam Zo tateng, Tedim gam, Zogam sung pan omkhuan nangawn hong kihawlkhia mang in teh, omkhuan nangawn ngah kei vang uh teh. ZRA nong hawlkhia mang ni e. ZRA langpang, ZRA nangawn do lai. Na Zomi galkap tawh do lai. CNA ten bang hanga no hong zolzol cih khawng thei lo. Nidang bekah CNA ten i Zogam, i Tedim gam hong laksak nop sawm citakah sawm ma pang citak pan uh inah ZRA om mana deih banga hong la ngam lo bek, hong la zo lo bek hi lel inah a ZRA te tawh thaltanga hong koih tua nangawn kithei lo. A Zomi le Zomi kikal gal tua tengah puaisa dan lulu om kul se lo pi e. Piau puang ngen. Hoihtak na kidawm o Zote. Tua dan na gamtat dan lai uh le na hun uh tom mahmah dei ve no. Minam pawl cin kisa mahmah lai. No mai-ah mipil mihau miliante nungzui lau cin hih bang ciang thu piang lo ding. Na hei nuna. Tuna no pi daw ta bek a zong ten to ve uh a. Nong ciah lai uh leh hong kap ding hi ung ci mipi tungah ci lai. CNA ten tua tek pi daw ta deuh a lak sawm hi ta ve. Tua nang a pil lo Zomite. Sanggam Zote, Zo mumung khut nuai a om mang khin. Zo mumung tawliak mang khin. Bawng khoi ang khoi lel dong long lo te. Hoihtakin na lungsim uh kipua pah vo. Kikhel meng vo, lampi ma tawn mengmeng vo. Kong deihsak mah ve Zote, sanggam Zote. No le no pil kisa mahmah. Minam tam kisa mahmah. Tedim Zomi zasan mek kuang khat zong pha ko teh. Tua bang na no kiliatsak na di khat zom lo. Na pom ding uh na sanggam Zomi om nginge, tua tuipi gal a i gal sate pom kul lo. Na thei uh na. Sanggam Zote. Min gal an ding bek a hong deih. Gal kikapna a mai bek a hong koikoi ding. Kaplup masak pen a om den ding na bek uh a. Zomi teng a bei ciangin a inn le lo teng bei lai ding, a mimal lai hong bei ding na hi ve. Hoihtak na kingaihsun vo. Tuna i inn le lo, na kikop sung uh ah zong, na kipawl thei sung uh ah zong inn le lo zong hal tumtum tai ve uh cin. Inn le lo na hal tum uh ciang no teng hong kap lum mang ding e, CNA ten. Tua nangawn lungsim a nei lo lai, ngaihsun thei lo lai. Na innkuanpih khat sum le pai hong piaksak. Van khat peuh hong pia. Tua dan mawh tawh lungkim naupang a muk a muam khawm koih koih dan a hong koih. Tua tawh lungkim lai. Campaign nuntakna te tawh hun tampi tak na maban uh susia. Hun tampi tak na zuih ding uh, na khantawn uh, na zuih ding uh lampi man pen nusia. Lam nawt tot kul lo maw, sanggam Zote. Zomi pom lel vo maw, kong deihsak hi. Zomi na pom thei ko leh Zomi Zogam sungah zong omkhuan ngah nawn kei nute. Kong ciang ngan Khalkha tuipi gal ah zong omkhuan ngah kei bak ute. Na lawmten ZRA le te tawh thal bek a hong zang ni. A galkap do dingah zong deih hi kei. Maw, na thei nop taktak uh leh. Na CNA na Khalkha te Zogam i Tedim gam hong lak nop luat man, ZRA le a lau man a, no aw thal dang a hong zang hi leh. Na thei nop taktak uh leh tua nangawn bawngtal khawi ah, khawi ah om kul lo. Maw, bawng khawng lo kho ding makai dei ei ve. Na thei nop leh a khawh zawh nawn lo ciah sa ne ding hi. Hi lel ei ve. No tua dan a, tua dan ma bawng khawi bang a CNA ten Khalkha tawh khawi ei zai ve. Hoi na kiciamteh lau cin. Kong deihsak mahmah, Zomi pom vo. Kipumkhat deihsak vo. CNA Khalkha te khut sung pan taikhia mengmeng vo. A hun lap lai na taikhia mengmeng vo. Na mimal na mah zong na bei mah un ah. Kong deihsak ei ve.